Mi tamtah na kikhom in kipa um le jeng in. Jan ha chu Churachandpur kalpeh, English lampi a, Tingla, Tingla tia, pu kala ti u hi. Nao sang a tam jo mi na kikhom ti lo. Kihilna kibol hi, na khel ve ta, oimo thei jong ahipon. Koima houbung chom ti umlou a, anam pumpi a dinga hiche hi kibol ahi. Conference ni gel a hi khopi achom chom a um a hi gel uva, chua hi hung lou jong um intin. Hiche hi mipi oimo thei hipon, lamkai ho a kona tamjo hi, hiche lunggel lut kha hi, ol ol a hi, hin sumil di hin ti. Jana kache nau jong chu, alhanga Inpi ho le KSO ho, gollhang ho chan jong pang uva, mi tamtah na kou lut ahi. Tilha kiti kache phat na lou gam khat ahin, gam nom tah ahi. Atamjo khulanga cheng khu, Pu Gao kati hile, Pu Gao kiti ho khosahna jeng ahi. Tilha jong hi, aphung langa hi, Haokip cheh jong leu, Sangkai te toh hin kimat dan ahi. Athanop dan chu kavet le, kidang jong kasa. Kibol thei hen lang kum 30 tabang kina lai le ti kageldoh khat ahi. Ahinla, Pathen thilsem chu ana khel thei pouvin. Kakum hi kasim le 80 val ahitan. 86 dung ahi dam ti katahsan ahi. Ahile, loi gol jong um behseh tapon. U te ho, he u ti ding jong um behseh tahi. Athil hung dan hi vetna le khoh lheh in. Hiti ho hi Pathen in ana sei a, na ana kitong pan hi, adeh din, hilang hi Ukhrul gam tia ana sei u ahi. Hiche gam a cheng jong chu dihtah sei a, keiho neo lai. Kuki ho tamjo ki, akho jong tam, ami jong kitam. Hiti dunga hi chu to Tangkhul ho hi hung jong hung ngam behseh lou ahi. Athil hung kipe dan hi, iche khel nau khat um ham, i hung ti ham chu akihethei hi. Akum langin kakhangtou tou. Anam thu langa ivetna le chun alha suhsuh hi. Hiche hi keiho dinga hi thu hahsa tah khat ahi. Masanga keiho neo lai, gollhang, inei khang geiya chu ta imdan hi umlou lai ahi. Kei hi sanga le post 46 nunga chu Pathen kahin hou pan ahi. Pathen akihou jou chun kum ni jou tabanga hi kikhopna dung ima kiche le a mi umchan hi hung kive. Adeh deh a sopi ho, Tangkhul ho Pathen hou masa ana hi uve. Amaho hin Pathen hou eihousah u ahi. Kei Pathen hou vang chu koiman ahung sei a kahou jong ahi. Mang thu tabanga kahin hou in, lang chu sei le ni lum in tin. Hitia Pathen ahung kihou hi, inei jousa Pathen kihou hin, ilung kilhit mong hijongle, lunggel thei kit a. Ahile, ilah uva chun, koima Pathen hou ho kaitup thei ding chu umlou ahipon, amcha chun chu government natong hi jeng ahiule, ahung doh thei hi. Amaho chun agel khoh uva, kei chu mol mol ma lekha helou pen jong akihi, ahivanga chu athu kisei kahin dan chu vet ule, haosa upa ho jeng jong tahsanna khat hi ana nei uvin tin, 1952 kum a chu Mataiang kho kikhopna a hi kei hi lamkai ahin than, tuni geiya hi kahailou lai. Hichun ti umdan chu kaga seilona pen chu, isopi ho Tangkhul ho lah chun akipangin, amaho Pathen hou masa ana hitam, kikhop teng le chun committee ti jongle mi 100 chang ahi. Ahi chu lah chu kei le U Limjalen kana pang ji hon. Lim le mi toh kina nom lou mi phatah khat hi. Mi seinil lou. Kahin dan chu vet uleh, haosa upa ho jeng jong tahsanna khat hi ana nei uvin tin, 1952 kum a chu Matia kho kikhopna a hi kei hi lamkai ana than, tuni geiya hi kahai lou lai. Hichun ti um dan chu kaga seilona pen chu, isopi ho Tangkhul a chun akipangin, amaho Pathen hung masa ana hitan, kikhop teng le chun committee ti jong le mi 100 chang ahi. Ahi ti lah a chu kei le U Limjalen kana pang ji hon. Lim le mi toh kina nom lou mi phatah khat hi. Mi seinil lou a um ji a chu koi khat jong hin tin Tangkhul ho chun, Kuki ho jouse Ukhrul gam a dinga hi evangelist a ana koi uve. Ahile ahin dan chu kavet le, mi seitei a nom khat ahi, nil lou beh khat. Isopi ho natoh chu kavet na kahi le, ju neh lai ti ding ham. Christian hi masanga Kukite hin dan chu toh katekah a kahi le, a Christian hi a chondan a bou. Ahile, kadetmo pen tah chu, ahouin chunga tou hon bon kija jou louva thusei chu, amol a chuti tom lhah jeng uva um ho chu ipi ngai jou ham. Chun thil khat aum e ti chu lungkilut lou ma kitan, kalung chu tong kha le jeng in. Kahung kikhendoh uva chu, alampi neocha khat ahin, anal in, nungah khat akibah lut le, akisuthol le keu chang in aum in, achuti kah a, aloi hon, vaiphon, ahilou le pon in achun u. In kahung lhun phat na chu kalhonpi teni a chu ipi mong mong asei ham, thuseipa chun kati le, hitia koi jap jap mo chu lekha them mo, suit tie kibol a tou ho chu ahi. Nakisap sah uvin, suit tie nabol un, nagam uva cheng Kuki ho bon anodoh ji helou ti ho sei e, ti ho ni ahi. Asei teni chun ima nagel hih in, kei chu kalung ana lheh jeng in athusei. Ahile, ichanga bol thei lai pon. Hia chu in kahung lhun a hi Pathen koma katao a, Pathen, na Bible kahet theina ding lampi neisempeh in ti hi in chunga katao jong ahipon. Pam a kachedoh a katao. 1948 ahi. Chua chu lekhabul kakichoh a, lekha chu kahin sim a. Chua warning pa ho bang he uvin tin, themkhat chu. Ahile, ka lekha sim chu Pathen in eihil mong mong hita, kanung geldoh khat chu. Khatvei kavet lhah le chun, ajeh mong kahe ji tan, amin kahet lou e. Amin chu Tangkhul ho ma, khul in a hung ho, in a hung ho chu kakilsah ji. Capital T ti hi, kotkil kahisah ahi kei. Ajeh chu Kuki hon kot ni ta kil khu, thing hita, ka um hita, um ho kila a. Ahilou jong thing khat chu sehcha kikhen banga ta khat kibulluhna ta kitung ahi. Hichu iti lam lam ama chu tamtah chu ana kibolna. Meitei pao English hung kisim a, 1958 kum a hi koima hetlou a matric kana bol le, chua chu kahung pass da. Hiche matric chu mi jousen abol matric hi ahipon, Serampore College a matric course khat akoi uva, akoi lona pen tah chu keiho tobanga kikhankhitsa, ahivanga Pathen natong thanom ho chun, hiche chu pass da hala Bible sim ding tia ana gon u ahi. Hi ka pass phat Bible sim ding chu lampi hung um kha ahi. Ahinla hiche kum 10 sunga chu ipi na kibol doh. Hilanga hin khopi khat kana bol uvin, Kuki Baptist Association, North East Kuki Baptist Association Manipur ta hi kasei u le, achoma chu NEKBAM kiti hung doh pa. Haosa jouse chu hiche kah chun asei u chu Pathen hi houlou ding ana tiu ahi. Pathen hou akha pau chu Japan gal tiu, vannoi leiset gal len ni kichai a hi British mama ana jo kit phat na chu ipu ipa teuvin anan chu British ho ahi. Hia dama ho khu hi dalha lou ding ti pa chu anan jou lou banga het u ahi ta. Gal len masa jong amaho ana jo, gal len ni jong amaho ana jo ahi. Hia chu koima diu aha kha nom tapouvin. Ahinla kho kho chu haosa ho hin alutsah nom lou hi. Mongkot kho Pathen thu lut jong hi vemngam cham tapon. Suyang te chon nia hi kaga che uva, Suyang le Kharkhoyang toh asil kal pet uva hi kaga jao kha u ahi. Achon sil u kalna chu amasanga chu Pathen nahou diu ta kiche jing chu alutsah nom lou hi lou hi. Pathen thusei a hung hin atiu khat hin tin amaho chun Christian ho jong sil kalsah uvin lang ti. Sil kal in kiche uvin lang Christian hon ajo le Pathen hou jong umsah ding ahi ti amaho sei. Ahita kakitetnauva chu ajini ho langa chu koima sil kal hat behseh umlou hin, vemngam chan ahi. Asil chu chan bou hin chop thei jong ahi. Amahon kei kongkal hi ana het lou hi ahi. Kei chun molkang kisung jong khu adih tah chu kamit khu gei kakal diu ahi. Ahile kakitet u le adih tah chu ken kajo ahi. Ahi chu asil chunga hi pon alui tho uva, pon le athu thu ma koi jong chu ahi thei lou phat na chu alui tho kit u ahi. Kalui a chunga kami khoh khap chan gei hi alui u ahitai. Hiche hi vemngam chun atong kha tan. Kei chun katoh kha lou ahi. Hiche thusoh kasei lona chu Mongkot khoa houbung hi kongkal a kiphutdoh ahi ti chu nahe diu. Hitabanga chu ahaosa ho hin anang jou tapouvin. Ihou diu ahile Pathen hou diu. Kikhen pou te ti hi ana sei uvin. Kikhen lou ding asei nalai tah u chu kavet le, tu lang langa hin pha bep u ahi. Ipi asei uvem ti chu kana he be te. Ahile, chuti kikhen lou ding ahile ti chu, khulanga KBA a lamkaipa Pu Mangkhu koma kache a, jan ni kageh a, kakihou lhon le, ama hi dammo jongle Bible sima che hi ahung pass ahitai. Ama chu kigop chu pha chu me ti hi asei in. Ahile, ikigop diu ahile chun amasa hin Baptist ho sese, NEKBAM le KBA gong hute ta kisei a. Tuiang vai chunga chu March tarik 16, 1958 kum, kei matric pass kum chu ahi. Hiche chu association teni kigom a. Abana chu Presbytery ho kiti, KCA ho, Nagaland a um ho, Assam langa um ho, Burma langa um ho, kitem kit na, ibonchauvin houbung khat um ute ti hi ana kisei ahi. Hiche hi keiho bol ho chun kahepouvin, isopi ho gal a ibol go ho chu hung kicha u ahi. Ipankhom diu chu akichapi uva, suhset tei ding agot u ahi. Ahin hiche kabolnauva chu KBC kiboldoh jou jong chun, amipi chun kinelna bei a kei chu General Secretary a eilhen u le. Abana chu hiche ho kahin bol kit uva, jinglang tengle kaseina lah a hung pang nante hijongle, tua kasei masat nom chu, kigopna ding chu houbung khat hina ding pa hi apatna in council khat in kigom u hita, Kuki Christian Council ta chu kibol kit le. Ahichun kei chu president a eilhen u le. A KBC General Secretary toh kakop le, lekha helou kahin, Bible simlou kahin. Chuta chu lamkai dinga nidei mong mong hile, Bible simin cheng kate, kati ahi, hung nom uva. Bible sima kana che chu, 1948 na kataona pa chu, Pathen in langa jot ahi ti hi kana sumil tan, hiche pet chu. Adan chu, kataona chu Pathen in ahin tol ti ahi. Hia chu kum li kaga um in Bible simna chun, akah lah a chu numei chapang ho, chulai ikho jong hi jen ta, in khat hi ka u te hon, Rungtang hi Nungam Jang hin, achule Nungam Chun le Lunvei a, amaho lamkaina chu Jamthong in athingpeh hatsa chu eipeh a, vakhu in khat eisah peh uva, kum li sunga chu numei chapang ho chu kadalhah ahi. Hiche ho kibol sunga kahin mudoh chu, masanga kum langa isopi hovin Kuki ho nodoh ding, gal a bol ding ti agol ho kana mu ho chu kahin muchen tan. Ahile Christian hiuva, ei jeng jong amahon ti lutsah uva, i ati le Christian le Christian chu gal a kibol dinga ithil gol u ham ti chu kahol ahi. Hiche kaholna kamudoh chu ahile chun, amaho hi ichan gei chun kana hegil hih in, hiche pet chun ta kahet bangin kahe hih lai. Akitilnau khat aumin, akitilnau chu ipi ham itile, Kuki hon eina that uvin, eia chu eihon jong ithamo ahipoi tia hung kitil kha ahi. Ahinla hiche Kuki hon ana thau chu ipi jeh monga thau ham ti hi akivet le, amo thau ahipon, Mongkot te bang hi koma ana chennau hi, Tumngou te le Lampui amaho kholen ahi. Sopao kiti ho, Kasong kiti ho, neocha cha kho ho hi asim sim jeng u ahi, atha atha jeng u ahi. Kho chu huh dinga hi Kuki ho hi alah uva ana kicheng kha ahi. Chahsat pa kholanga chenna chu Chingso kho ho kholen khat ahi. Rihang ho dang dang, alen dom dom chun aneo neo ho chu satha atha u hi ahi. Hiche ho huhna chu ina um ahi. Eihon ithat uve ati u hi, ita hung kipan ham itile, British ten hiche gam ahin chu uva hi, amaho pao akihou theilou ahi, ta abol bol uva, Ukhrul pao chu akihou theina anei vang u chu, akihou theilou te chu pangkhom theilou ahi. Ahile, eiho hi Tripura lengpa le Manipur lengpa eina tosot uva, ajeh chu amaho chu la British ten atoupha tauvin achat thei tapouvin. Kuki ho hi hilai kiva hilouvin, Mizo kiti, Chin kiti ho, hiche ho geiya hi eina manchah uva, akihou thei soh kei uva chu British ho eina satsah u ahi. Eiho chamai mosah u ahipoi. Manchah ho chu eihon choh u ahipoi. Tripura lengpa le Manipur lengpa kitho hon a, British ho toh kisat, German ho manchah chu ahin tol hon a, ana man u ahi. Ahile tua hi, amahon Kuki hon ithat uve ti hi ipi lah a hung kon ham itile, agam pumpi, amaho gam jong, eiho gam jong huhna a gal ibol pet uva chu, amaho hi British langa ana pang ahiuve. Hia te ho chu lunghang uva, ana thao jam nai. Hilanga ante tah tah ana hatha pouvin. Khulang Tamenglong langa ho chu, khung tah British ho lam ahil uva, an nehpeh uva, apanpi phat uva chu, phetpi athao ahi nai. Ahin hiche chu adih tah asei a le chun, amaho jeh in, amaho jong mi than le kibol doh khau ahi, ti ho hi kahin hol ahi. Tuna hiche kasei ho hi naya kha lou mai diu ahin. Jen, amo sei thei thil jong hilou ahi. Chule tua hiche seminary bolna hi jan hin jong tila kache uve kati. Tu hi asomna langa ahitai. Mun tina hung kibol ahin. Akigel khoh pen ta chu ta lhahsam nau hi. iti hung kipan a, ipi hung soh ham ti chu, mipi hin jong nahet diu, adeh dia haosa ho nahung diu chu, thil khoh tah ahi. Hiche hin, Churachandpur langa gel ho khun, KCC a lut ding jol le le a ngaito uvin, hiche nana gel jeh tah uva tun gei a hi, i kipah lou ahi. Ajeh chu kikhenna jong a um tapon, kana gop soh sau ahitan. Lamkai tevin, alalpen hi ding deina ham ipi ham kihelouva, ahin thah hop khen kit u le, nangho gel a chu kikhen ham ati ahin. Kei lunggel a, thengtah a sei dinga, Pathen in amanchah a, abul a pat a bolpa kahi chun, koima hi achom a kamu lou ahi. Ahile hiche abol pet tah chun kikinahpi le, ami chapang khangthah ngan chu, mi kinah teng chu na kitong thei lou ahi. Thipbeh a kana um a kum hi a kathoh ahi. Tu hi sei phat hitante kitina pen chu, kum li Bible kaga sim a kamu lou chu, Bible a chom hi bou, i sopi ho, Tangkhul ho nang koi hijongle, hitobang thilgon kiti chu Bible a hin aumpoi. Amaho thilgon keu chu hilou hin, Bible a kisun chu houbung khat bou ahin, akikhen thei lou ahi, ti jong kamudoh tan. Ahile hiche kamudoh pa chu sei jeng ding kati le, kakah lah chun nangho a kipat hilouvin, i sopi ho, Tangkhul ho hilouvin Naga ho hi ana kihou uvin, T. Lunkim hi thu hi athem in, aching in, akei kiching lou amaho chun aching a imu ahi. Ajeh chu thudih kasei a nel thei lou chu asei nau. Hia ama hi mi phalou hita, amite athu ilah da sah lou uva le, iti jongle Kuki ho chu inan jou lou ding ahi tina ana kihou khau, jol hana kikhop nau asei u ahi. Hiche seina uva chu missionary ho lunghang tauve. Hiche missionary ha lunghang pa chu ahe kit uvin, ama hi thingnoi ho kithopi ahi tiu le, government in ajing athai ma lou uva chu India in dalhah ding tia lekha pe khum kit uve. Ama mihang khat ahin, America Embassy kiti Delhi a America office khat a chu lutna thu phatecha asei a, hia chu embassy ho hin India government chu hiti joh ahi tia aseipeh phat uva, hijongle, chuche gam a chun um hih nang dingin, nahe jeh u chun nahinkho jong lah thei u ahi tia, Bangalore a kichon a, Bangalore a chu pension ahi kah a um ahi. Ama chu Doctor Downs kiti, lekha them tah, kum cha kicha lou hel mi khat ahi. Hichun cha ha nel a nanel pa chun, tua kasei ho hi, eiseipeh ahi. Hichun T. Lunkim hi thu hethem in, chule aching behseh in, Kuki ho iti jongle pumkhat ahisah teitei ding ahi, idou jou lou ding ahi, tina a chu kathu hi nalah louna diuva ana sei u ahi. Hiche kahet jeh a tuni geiya eidem ho kakinahpi lou ahi. Ajeh chu nangho a kon ahipoi. Ahin tua kaseipa chu Bible a kamudoh, houbung khat ahibouve, kikhen pou te ti. Tehse hon asei toh, ana kitoh khahna pa hi. Seipat ding tia BD kasim jou a kahung a, Chalva mi tamtah ikikhop u. Akhun nung dol lou hel banga aumna chu kaseipat le. Hiche kaseipat na chu upa phabep in athu man khalou a ahin sei u chu. Seisei le, indoi hin kibol lo diu ahi, ti hi asei phat uva chu, aphat hi jep lou hinte tia, kana khongai ahi. Ahile, hiche nakikhongaina chu ilo ding ham iti le chun, kei het tabanga he ding mi hi training pe hung ngai. Hiche na dinga chu phai a khu seminary kiti English ahi. Eiho het ding chun Bible school hung kibol a. Tua Doctor Satkai ho bang hi, hiche a kona chun sim uva, doctorate ti hi asang pen hi pass ahi tauvin. Hollet ahin, Hemchun ahin, amaho hi doctorate inei cha chun chu ahi. Kei doctor nei tina hi kasim ahipoi. Bible kale hi, ahegil ho chun akidanna tah khat hi amudoh uva. Hia chu Bible Society ho, England a kona chu, Serampore a hi, ama hi, doctorate pe thei mong mong ahi ati uva chu, kasim lou vang a eimo peh u ahi. Adih tah a chu kei sanga sim sang ho, i chate ahung gam tan. Hia amaho hiche ahin het phat uva hi tu hi asei phat tante. Kei changseh hilouvin, kei sang higil jo aum tan. Hiche phatecha isei uva ahile, houbung pumkhat ahi hile, Kukite kikhen theilou ihiuve, akitoh jo, namdang sangin eiho hi Pathen thusei thei mong ihiuve ti hi seipan taute ti chu, kikigo a, hiche lekhabu hi, hung kipon, lekhabu dang bangin gel hih un lang. Tua ikihou sese uva, amin nagol ho sese uvin. Lekhathip kiti hi lam chom chom a che ahi. Lam chom chom kati chu Bible isim jong hin MTh kiti hi tuna kan lhonpi thang le jong MTh ahitan. MTh a pat a hi New Testament kiti, kitepna thah seh seh sim ding ham, kitepna lui seh seh sim ding ham, ahilouleh history kiti thusim sim ding ham. Hitia alam lam um ahi. Hiche chu tua doctorate inei ho hi, hol le hi ahile kitepna thah langa tan, ministry toh bol tan, ministry kiti chu houbung natoh dan. Doctor Satkai ahile, ama hin theology langa, New Testament theology ti kiti, asim a ministry toh asim tha ahi. Doctor Hemchon ahile, houthu a hi asim kit ahi. Hiche houthu asimna a chu, indoi chu sottah in akihouvin, Doctor Satkai in phatecha ahin kholna a, ahin seidoh dihtah a kahet khat chu, eiho hin indoi ihou pouve, ati ahi ama hin. Ipi aseina ham, indoi chu Pathen houna iman u ahi, ati ahi. Hichu adihtah katina chu, akang atha niu chun kapa hin, chunglanga hi ju aphi a, adoi chu aphi khum pon. Kithoina doi, kama ju aphi jiu hi, kei kam thenglou kahin, kakam thenna ding tia abol ahi. Pathen toh kihouna chunglanga aphi a, chung Pathen tia asei a. Hichea ahouna a thucheng ho chu ipi asei em, indoi a hi thil tampi kigong ahi. Khaopi jong um ahin, vohcha luchang jong um ahin, kelchel ki jong um ahin, gopi jong um ahin, tampi kigong ahi. Hia chu, Vo Pathen, kelchel kikem ti chu kiheh jong kiti. Ahin sot behseh teng uleh kelchel hi aki hung kikol a, hung kihil jong um ahi. Ahilouleh vohpi jong hi hoi hoi le chun ateh teng chule ade khu hung kon a um ahi. Hichun go jong hi hoi hoi a iphuh hih beh le chun hung kai kit na, amang khun tol aphah le va hing ahi. Hia chu Pathen, gopi ho sottah nahinsah bangin kei jong sottah nahinsah in, ati chun, a indoi chu ahou ahipon, Pathen jong ahou ahi ti chu, Doctor Satkai in abolna a kon kahin hedoh e kati chu, hichu kaseina ahi. Hia chu hiche MTh doctorate iti ho hin ama simna lam cheh chu ahin manchah uva. Christian ihinauva hin Bible phatecha isim diu le, Kukite chonna le Bible le akitoh e ti chu asut uva. Doctor Hemchon in asut a, Doctor Horlen in asut a, Satkai in asut a. Chuteng le Henklun ama hung lou ding ahin tu chung hi akinkho khat a chu chedoh ahi. Chule ken ni kasut ahi, ken kasut hi khat chu nam pumkhat ihinau kasut ahin. Chule anina hi Pathen lhagao nei jouse pumkhat ahi ti chu kasut ahi. Hiche hi jakhat khat a nakichoh diu, nakikoi diu, phatah a nasim diu hi ahi. Asei chu hiche bang bang hin seipouvin tin amaho hin agom lama jong ahin mo sei theiu ahi. Nahon nakikoi diuva kibol ahi ti thengtah sei dinga. Hichan chu thuphon dah a kasei hin tin, tua ilhahsamna pen u hi ipi ham itile, eiho kibol ihipouvin. British te toh ikisah uva chu India lang ahin lo soh kei tauvin, gam u jong alahpeh soh kei tauvin, Burma lang jong hita chu ahin bol u ahi. Akah lah a hi Burma lang le India langa kona igam u hung lut ding got uleh, itin lele uleh lut theilou hiu. Lut theilou, lut theilou a tamnauva chu, hilanga Burma ma, hilanga India ma, agam chu adei a deina pen tah chu kivetona dinga adei uve. Tulai banga lenna chena la ahipoi. La tei ding got vang uva chu hon itin ding ule. Kum 200 lhing ding itin u ahi. Athusim kavena kahin. Ikisat pat nau chu 1761 ahitai. Hiche a chu niseh le kumseh le lhaseh a kisat u ahipon. Ahung chan uva chu ijat dau le, lut theilou, lut theilou a nam ahiuvin. Alut theina diuva lam chom tamtah ahin bol uva. Kuki kiti nam a kona chu mi ta Kolgam iti u, Kolgam ahipon, eiho gam ahi. Khulanga cheng sese, solam a cheng sese chu Chin tia min chom khat abopeh uva. Chule, noi langa um sese sopiteu chu Lusei ati uva. Chin ahisah lou u, Lusei jong ahisah lou u, eiho lang sese hi. Assam, Manipur, Tripura um ho cheng se hi Thadou ti dinga ana gon u ahi. Hitia chun Chin jong chu ache tan, Lusei jong ache tan, Thadou ti ding pa hi amahon phung min ahel lou ahi. Ache thei lou phat na chu, Kuki bulpi jouse, haosa jouse ana kou uva, ta Tamenglong kiti khu, Khutintong khu hin Laijang ana kiti. Khutintong khu Laijang a chu haosa le bulpi jouse kikhom uva. Hitia chu Mikang ho chun Thadou nahi diu ahitai ti hi apao le apang a chu Pa Jamkithang ahi. Ama hi phung a insuh teng le Thadou ana hi kha ahi. Chule hiche kikhopna a mi kou chu Pastor Pakho ahi. Ta Motbung a college boldoh pa Henkhulen pa khu hi ahi. Pastor masapen hi Baptist ho lah a ama chu. Adei dei ni ho lah a dinga. Ama chun lekha ana hom a ana kou uva, achenauva hi. Eiho hi Thadou hi diu ahitai, nangho hi Thadou nahi diu ahitai ti chu Mikang pa chun asei a. Pa Jamkithang chun eipao a asei le. Agache mi khat chu ningkum chun athi. Hiche meeting a ana jao khat chun phatecha asei ahi. Ama chu chapang kahi nalai in, lekha themkhat kasim jeh a chu kahaosa pu in eikipui ahi ati. Ni thum chun, hiche chu ihi diu ahitai tia, aleitol a chu atou jiu le koimacha pao hih. Ipi dinga hiti chu ham, eiho kham hin hetapoi. Pu Thadou chu phunggui a isun le, Pu Songthu a hung kipan a, Pu Guite a kona, aphung in suhsuh na le Pu Thadou hi aleh langa pang mi naopa khat ana hi kha. Hia chu Guite ho ding, Doungel ho ding, adang dinga, adeh deh amaho toh khang khat a peng hijongleu, phunggui kisun dol a chu, Pu Chongloi le Hangsing jeng jong chu ahithei tapon, katina pen chu, pakhat lah a jong hi chapa nga hi ngan nang hile, khopi mi kop, kholai me u, me cha iti banga, min chom aput teng u chule khat chu khat hithei talou hi ahi. Hichun hiche lai a chu, a Mikang ho chun iphung thu ahet lou a, asei vang uva chu, che theilou ding ahi het jeh uva chu. Adeh deh a, ama sanga, Thadou sanga tah ho dinga chu, pao le hilang nei phe beh na thei khat thu ahi kha chu, a Mikang hon ahet lou ahi. Hia chu ni thum din ni chun, loibol pa, Puan ne vang chun, haosa ahi. Abulpi pa, Chahsat pa koma, ka u nang kam nakeh lou le, nanaoten ima kisei ngam poi, ati chu, thu sei nati ahi, he u thu kasei thei ding ham tina ahi, eiho khankho chu. Chahsat pan cha, na u kam me nasei nom nom sei tang. Kei thu hung sei hen phale, thutan ding, thuchai ding kahin, kei ti kasei masat ding ham ti, asei phat na hi. Puan na mang hi, kimin la a eiho khankho chu, tah chapa, Haokip chapa. Lajang tol kon Haokip chapa. Kamin on na mang hin, kaphung min Haokip ahin. Kanam min Kuki ahin, thi jong nang kakhel lou ding ahi. Ati phat na chu mipi atou jouse chu adih e, tia dingdoh uva chu amaho dinga kilul ahi. Hia ti gamkai a hi Kuki tina hi nasei sei nalai ahi. Chin ho chun he jong he pha tapouvin Kuki chu. Lusei hon jong he pha tapouvin. Ahinla lekhabu a chu Chin Kuki, Lusei Kuki tia kisun thou ahi. Hiche kah la abol nau chu ipi ham? Ati dan ngai un lang u le nao te ho. I pankhom phat uva chu, i gam uva lut thei lou hel phat na chu sukhan ding ahi ti ahi. Asukhan uva, Lusei ho, haosa ho, alhendoh kit uva, akijolpi uva, haosa anop teng le chu mipi chu ta thei lou khat ahi. Tedim pa, Falam pa, Chonjang pa, chule Kharkha pa, akihoupi kit uva, Chin hi le Lusei hi la hung lut na ta pi. Meipum sanga chu lungthim a hung lut kha uve. Eiho langa chu hung lut panpan ahiuvin. Ahung lut panpan uva hi, techo lungdam lou ahiuvin. Ahin akhoh dehset khat na chu, German te toh akisat phat uva hi, potpo dinga, France a che dinga hi, nache diu ahi, ati phat a hi, techo chun, iti dan a, haosa khat keiya ama kuli a che dinga, eikou ham ti chu alunghan nau ti chu ahi. Ahinla gal asat lona pen tau chu, khangthah hon heta pouvin ati. Indoi khaisa, indoi housa chu, twikhanglen na kiche le, ihingin ina kilhung ngai poi ti, ana tahsan jeh uva chu, thina che che chu, kikap jeng hen ta, ana sat jeng u ahi. Ahinla, hiche chu Pathen thilbol a kahet khat chu ahile. Hiche pet a German te toh kisat ahiuvin, vannoi leiset hi kikeh soh a, German a pangloi, British a pangloi. Hiche pet a eiho chun, kuli a che da ding man, thi lou ding deina a chu akap u le, German te hin, kipah uva amaho langa chu, eila la lut kha u ahi. Hichu thil kidang tah khat ahi. Atecho chu che German te koma sat nung ta kasei jong ahi. Isat jeng phat uva chu kipah uva. Manchah chu ahin tol uva. Tripura lengpa ahin tol pah a. Manipur lengpa hung doh a. Manipur lengpa kona chu amanchah chu eipeh uva. Agal chu eiho sat tahtah pan vang uva. Isat u chu. A Naga kiti lou, Meitei kiti lou. Agam sunga cheng ho jouse dinga gal chu ina sat u ahi. Hiche thusim hi, phatecha kahet nei, kum 10 jong alhing lai, kum 3 jong alhing lai, kum 2 jong alhing kiche hi lai, kahet nei. Ahile hiche thuguh ho hi, ana kisel ho hi, ana kihedoh lou hi ahi. Hia chu, hop thum a hop khan ding iti pa ho khat hi che thei talou, hop ni chu che thei a. Thadou chu ipi dinga che thei lou ham iti le. Chapang hijongleu, nahet diu ahitan. Haokip pa chu Lunkim hithei lou, Lunkim pa chu Baite hithei lou, Baite pa chu Lhungdim hithei lou ahi. Hia chu phung chu ideimo ahipon, mi phung khat chu kakila thei lou ahi. Hiche chu nang le kei nop le da a che ahipon, pendol a hithei lou thil ahi. Baite chapa chu Lunkim chapa mo hithei lou, Haokip chapa chu Lenthang chapa hithei lou, ti chu leiset in ahe ding ahi. A British ho chun, adatmo uva, ahi kilo le ham ti khat in tin, any Kuki tribe tia hi ana koi. Tribe ati hi, eiho dinga sei dinga chu phung ahi bouvin. Nam jong hilou lai. Kati chu Thadou tribe ahin ti thei uve chun. Tachu tribe kiti chu, any Kuki tribe atia ana koi u chu British ho hin. Aphung jouse, koi jong Kuki ho chu, ati uve ahi. Ahile hiche pa hi, ta kasei chu, kasei ngal phat in, phatecha nahet diuvin sei ding kati. India le Burma chu independent ahitan. Ache tan British ho chu. Ahile eiho akisatpi pen tah te toh hin kihoutoh man lou a, idalhah uva hi. Chuti tah a imelma chu ilungset lou pi hin, ache u le kibol nau inte, amal u le mang nau inte tah, idalhah uva theng tah se ding ahi. Hiche pet a chu lekha them sang ho in tah kahet dan hin ana he ven lang. Eiho independent hitauve ti chu ana sei leu, koima janoiya ana lut lou diu ahi. Eiho toh kivop ma chu Tripura le Manipur ahi. Hiche pet a chu lekha them sang ho in tah kahet dan hin ana he ven lang. Eiho independent hitauve ti chu ana sei leu, koima janoiya ana lut lou diu ahi. Eiho toh kivop ma chu Tripura le Manipur ahi. Manipur le Tripura chu British ho che nunga hi kum ni independent a um a, eiho jong ina pan kha u ahi cha. Avet vet u le India te hin, hilanga Burma, hilanga India um, akah lah a chu Kuki te gam ahin. A Kukite hi avaipote nahiuvin. Min in akichat u di ha noi ta kichat ahipon, a government hi diu a ji kichat u ahi. Ahi chulai hi kiladoh lou le chun, ta hi, hilanga India in alah thei chan ahin lah got, hilanga Burma in alah thei chan ahin lah got. Hiche abolnauva chu suhmang ding eigot u ahi. Suhmang ding eigotnauva chu amasapen a bol u chu Tripura le Manipur lengpa chu soi kibolsah le kila tan ta soi abolsah u le. Amani chun agam chu Manipur akiti Tripura kiti vanga chu amani hi bekhat a leng ana hi lhonin. Kati chu Manipur lengpa chu koi toh leng chang khom um tile thinglhang a haosa ho toh leng chang khom ahi. Hijeh chun ama leng channa aman khasna nehna chu phaicham seh seh ana hi ahi. Hijeh chun India kala tai tiu chu phaicham seh seh kilah kha uva thinglhang hi la lou lai u ahi. Nahet theiu ding a ta kasei chu. Thu khoh kati chu. Ahile. Thinglhang alah theilounau chu koi khut a um em tile haosa ho mina ana um soh kei. Haosa ho gam tum chu hilou pi chu, mipi gam chu. Ahile hiche haosa ho gam lahna dinga chu, ahile Kuki gam lahna dinga chu haosa chu sang val ta chu. Sim jou hilou pi chu. Amaho jouse chu hichea soi lah ding chu la angapchat lou jong hintin. Chule la jong alah theilou nadiu chu. Tuni koma hin, Paul jing nalai hin nahu hen nang nagam kilah ta kati le. Suhtum a kho ding chu, ahilou le vei ding chu. Hiche chu ahet jeh uva chu. Tuchan geiya kum 60 mai boina, hiche gam lah ding jeh a chu, iboi khah u chu, eiho chun kihedoh lou lai chu. Ahile hiche chu ilo ding hitam tile. Eiho Tangkhul ho chu, oimo hi un lang. Amaho hi agam a chu cheng nau chu. Ahivang agam pu kahi tia, agam hin chute, satna a chu pang lou hi chu. Hia chu Kuki gam a kisim chu agam hi. Ahile hiche Kuki gam a kisim jeh a chu. Amaho gam nei acheng ahi vang uva chu gam neipa hilou. Katina chu nahet chet diuva ta chu phaicham chu alah tau chu. India te. Iga chen vang uva chu, Meitei ho chen vang uva chu, patta pe a kicheng chu, patta pepa gam chu hi chu. Hitabanga chu eiho hi, agam a vaipo in ahi jeh uva chu cheng ho jouse chu, eiho chensah tabanga khu kila a, agam pu chu hilou pi chu, agam pu chu eiho chu. Ajeh la, ajeh kah la chu ilo ding ham ti hevet u le. Alung adon phat na chu, election masapen a chu MP na kai Risang hi a. Risang hi atham u le lungthim hi. Chassad te dinga chu tun asei ding jong kicha man atin. Mi ajahcha ding ahi a. Chassad pa chun sa kadui ding la kap peh u, nga kadui ding kamat peh u, kaina seta sa peh u. Hitabanga namna chu Kuki vetta mong mong khat ana kaidoh kha chu. Ahijeh chu ama ja hi Government India chun phatecha het, ken kahetna kum khat val bou hi kati pa hi, ina kihe lou. Alam ho chun he lou. Nehru te ho, Gandhi te ho chun. Hichea kai masapen pa lungthim atham u le, Kuki vetta mong mong ahi het phat uva chu. Asunga hi thil khat agol lut u le. Nangho hi acheng mai mai nahiuvin. Kuki ho hi nanodoh lou le. Nagam u hi nalahpeh diu ahi. Tia kona hung kitildoh kha nahiu chu. Ahile chuchu iti soh ding ham. Akichaina chu, einodoh tauve tin la leu chu. Vannoi leiset a chu amaho gam pu a kisim lou jeh a chu. Bai chakhat a India chu kilah lou le chu. Keiho gam ahi bou ve tin nacheng nauve. Ahin a government chu keiho kahiuve ti diu ta chu. Hiche teng chu nahi pouve ti theilou diu chu. Eiho government noiya ana um hiuva amaho hi. A government chu chat theilou a i um phat uva chu. British ho toh i kisat vang chu. I government u hi apum lah lou piu chu. Akhoa hi a government chu ahaosa, avaipoh sahsah jeng u. Nampi kivaipohna inpi chu amahon kakheldoh e tiu chu. Akheldohna mi michingte hiuva. Gucha michom kitha kimat chu um theilou chu. Mi khat touvin Lamai Chingphei a chu bong khat ana tha uva, khucha kahon, ahile. Bong atha jeh a chu kahaosapu chu jail lut kha chu. Hitabang a chu British ho chun kitup tauva, pu phat chu, upate na nganse uva, ho nasa behseh lou. Kasei chin, Chauneu nu in phatechan ching un lang chu. Ahi chu, gu thima athim siu hintin. Gu kihon nanodoh lou nagam u hi. Nalahpeh diu ahi, ati phat a hi, hichea chu, gam thu a gu kihon nodoh dinga nakitilkha uva chu. Amaho chun helou. Adih tah einodoh jou teng uleh avel in sei kit lang. Kagam u ahi tile chun, nacheng nau ahi, nagam nei keu kahi, ati diu ta chu. Paboi le Songphasei, Saichang ho akihesah uva. Paboi chu anaopa chu, Songphasei haosapa ahi. Paoji ho in Paboi jah a chu, hona chun kachennau hi Paoji gam ahi tin sei un lang, sei in lang. A case jo teng le nang nahaosat sah nge ati le. Ana tahsan a asei le. A case chu Songphasei in alal ta chu. Tia chu Paboi in tuni haosat sah tauvin ati le. Nangin jong kona Paoji gam ahi nati ahi. Agam neilou chu hoiya nahaosat ding ham ati tau chu. Hiche tabang a chu bol u chu. Nahet thei na. Hia chu Songphasei chu lunghang a. Kapu golupna, kapa golupna, kagam sunga. Chaopong kati ta, adin le khe le, agal bol masang jep uva chu, akaidoh uva, akhut uva chu, atha u chu. Leiset kipei dan, akipoh dan hi, phatecha najui lou le. Hichea chu, ilhah lhum u ta.